Madam, well done o. Wetin you dey do for here? I say make I rest small now. You, wetin you dey do for here? This is my chair now. Which one be say this is your chair? Don't claim my chair. This is my yellow chair now. Which one be say this is your chair? You see this one, yellow chair. You no even know the color of the chair. Chair wey I carry come here. Madam, this is my yellow chair now. And see, I will report you to the manager wey dey manage this house o. Wetin be your problem? Oga, this is not even yellow chair. Na blue be this. Which one be say this, my chair is See am now, see am. Bring your eye down. Na blue be this. Hey, oh, madam, abeg no vex o. I think say na yellow chair. Na mistake. You think? Na mistake. Because no be your own. Abeg na. Na make you think am like that. Hey, abeg, madam, na mistake. Person dey normally do mistake like this o. Eh, abi you no dey do mistake? How you go do mistake for that kind thing? You be small pikin. Even though say you be small pikin sef, you no suppose to know difference between yellow and the blue. Na because of say no be you get am. If you say na you get am, you for know say na blue chair. Oya, bring your eye down, bring am down. See am, na blue chair. Na Abeg, my madam, na mistake. I don make mistake. Be say I don make mistake. I don make am. Anyway, sha, e be like say na you dey take care of this house. No be me dey take care of here. I just come make I collect fresh breeze and make I answer my boyfriend call. Oh, your boyfriend? Eh. Wow, nice one, na nice one. No wahala na. Me and my guy, we dey find work for here. I come say make I come look for work because since we enter this Lagos, we never see work. That's why I say make I come look for work. Abeg, no vex o, no vex. Abeg. Wetin be your name sef? My name? Yes. My name na Favour. Favour? Do you know that Favour has botanical name? Favour, how? Favour has botanical name. You no know? I no know. Ha! E be like say you no be science student. No, I no be science student. I talk am. The botanical name of Favour is called Favour Fifi Faba. I never hear that one before. You never hear am? I talk am. Anyway, sha, you don hear am today. You can teach your parents because na them wey suppose teach you about the botanical name of Favour. You know na? But that name go fit bring money for me if I dey answer am. Na that one, me, I no know. I no know that one. Oga, since you no know, stand up, abeg. Me and you, we don even dey talk too much. No wahala, take care. Comot, abeg, make I sit down for my chair comfortable. The work is done. You're a bad boy. You're a bad boy. Pastor, wait o. You talk better thing today o. But if you tell me how many watt dey current today. This one fit reach 7 billion current. That's what they do for here. God have mercy upon us. Jesus, my brain wan blow.